Ama nami, ina nami na hinahulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Shalom, horas madita. Selamat hari Minggu, selamat beribadah, selamat datang di hita saluhutna terrumobi di hamuak kadongan saha porseaon. Naodope hita pajupang marsaur mamuji Tuhatta pardinggam basai. Atong hamuak manami doho inya nami tapahohom anggiat Tuhatta debata anak na Tuhan Yesus Kristus doto di porbadia mangarajai ate-ate do pikiratta di permingguatta di sadarion atong tapau duk be marhatta martangiang mahita di bagasar rohatta be. Amin, tapuji matuhatta, sian buku Ede nomor 560 ayat sada 2 tolu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di idarohakku Jehovah, ninna ibana do. Aholongon sa leleng-leleng na hubahen, makkaholongi ho. Dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala pardinggan basa, rodi saliling nililing na doasi ni roham, mauliate marohanami tuho ala diramuti ho hami, sian na sailaon sahat rodi sadarion. Upuji hami maho, ala naung sahat tuhami barita na uli na sian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na Pangulo hami, mauliate hudok hami tuho, ala di bagasan dame dohot hasonangan dilehok ko hatam na badiyay, say asi maroham, urupi mahami mangulahon na nidokmu, asahot rohanami, jala tarparangehok kami parangi na badiyay, saya jari jalapay baru marohanami, asalam ias hami roha susuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik pasapuluhoni, yenet sian patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Songrema patik ni debata, patik palimahon. Ikon pasangapom mudo na torasmu asa martuaho, jalaleling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon unang homamunu, patik papituhon, unak ko mangalakop, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiyahon, unak ko olo makatidakkon hata na sotutu maralohon dongan mujolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lumbuna manang hudana, manang diape ugasan ni donganmu. Bohapat do ni debata taringot tu patik na sapului oddo, ahudo Jehovah debatam ninna debatatta, pargogo na suatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosan niya maama tu pinoparna ro di sudut patuluhon, ro di sudut paopaton, pinopar niakka na sugoroha diaw, alayasido rohakku diakka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diaw, naso mangalaw si patikki. Ngonima patik ni debata di mingguta sadarion,
Atong rap mangidugugo mahita tu hatta di bata laho mangulahon kobar tu patiknay. Ali Tuhan di bata say pargugui mahami mangulahon na kobar tu patikmi. Amen. Tato putima do satta nagudangi dia do upan di bata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan di dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami akka na mangarsakon dosa nami. Say sahabi mahami tu bagasar rohanami hasesan ni dosa nami i. Dehon matuhami toddim na badiay asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alaya sahot rohanami marhapor siyaon lao manggotapon nasa dosa do roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabi pelean na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosatta. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoa umarhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai hoa umarhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu. Ahu sadiri manelesei akka pangalosim. Ala ni hadiriyokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon mani debatana di gijang. Amen. Sa
Hatani dibata nagabe epistel di Minggutta Sadarion, ima dienet sian Filipi sada ayat 20 sada 130 tajahama marsikas sorin Filipi sada ayat 20 sada 130 barita ni tajahama marsikas sorin barita ni apostel natar hurungi ai Kristus do hangoluat diau jala laba nang hamatean duas sado manosak au malungud duau borhat asarap dohot Kristus ay dumenggan situtudoi jala makkaposii hubotoma mian doau jala tinggal rap dohot hamu sude laho patimbul jala pahissa hapor seaon muna salam seluruh pamujuna di Kristus Yesus marhite sianau dinaroa umu setuhan si paingot asahot marhapor seaon asal tu barita nauli ni Kristus mapahobbar hamu parsaron muna asa huida di hamu dinaroi yau manang hubege taringot tuhamu tangan padaudau dope tagan padaudau dope pabuana hot hamu jongjong di bagasan hasadaon itodi jalarap marukil marsadani roha marhab makkaporseai barita naulii tungkunang makoloha pabiaran di akka alo di agia ahape kadda di hamaduan namai nasida alai di hamu kadda di haluau jalas yang debat ai pola di asini rohahot tuhamu marhite si taonon humokop Kristus dada holan na makkaporseai ibana di ayat 30 rapita jala di hamudon waing parukilon di naung di ida muna diau na jolo jala nabi negemunan waing taringot tuau ima sahatna martua doakan atumangihon hata ni debata jala na opyopsa amen tabigi makor na puso bulong
tahati dakon maha porseaut tai songon nahinati dakon ni dongatta saha porseaut disedok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pergugu na suatu dosan na tumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantod di porbadia adorang sohabubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanuaturu na mulak mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosa ni di simay bana ulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sadahuria nabadia uria atau panyala Kristen akan nabadia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai nama dok ulak mangulu do sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda amen. Tabi gema kor inahana diuduti mamusian non kor unguan perempuan. Asa ku tahe soluko
Satu dia ya. Di saat ini ku ucap
Horas. Selamat hari Minggu madi hita salutna. Di hamu amanami dot inanami di bagasan Kristus Yesus. Tabigi majolo tikting namasa di Uriatta. Minggu tanggal 24 September tahun 2020. Minggu ke-16 setelah Trinitatis. Warta yang pertama, berita duka cita. Telah meninggal dunia Julio Tessa Gunardi Sianturi pada hari Selasa, tanggal 19 September 2023, tutup usia 30 tahun. Almarhum adalah anak dari keluarga Herman Gunardi Sianturi, Ibu EM Boru Gultom. Alamat Jalan Danau Poso nomor 35, Sanur, masuk dari sektor 2. Jenazah sudah dikebumikan pada hari Kamis tanggal 21 September 2023 pukul 14.00 WITA di Taman Makam Mumbul Jimbaran Nusa Dua. Sesuai dengan program gereja pada minggu hari ini, gereja kita akan mengumpulkan persembahan kantong hitam di ibadah pagi, siang, dan sore, beserta pospel tabanan, sebagai dana duka kepada keluarga yang ditinggalkan almarhum. Kita doakan agar Tuhan memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Yang berikutnya, jemaat bertambah. Mulai hari ini, Minggu tanggal 24 September 2023, telah menjadi anggota jemaat gereja kita, yakni keluarga Rukun Damai Zebua, Ibu Menlia Gusni Maria Boru Sihombing, bersama dengan 3 anak mereka. Mereka datang dari Palangkaraya. Alamat sekarang Jalan Lebah Sari nomor 1, Desa Pandak Gede, Kecamatan Kediri, Kabupaten Tabanan. Masuk di pospel Tabanan dan telah diperkenankan di pukul 7.30 WITA tadi pagi. Yang berikutnya, ibadah pospel Gianyar HKBP Denpasar. Pada hari ini Minggu, tanggal 24 September, telah dilaksanakan ibadah sekali sebulan di persiapan pospel Gianyar HKBP Denpasar bertempat di Gereja Okumene, Yonzipur Gianyar. Ibadah dipimpin oleh Bapak Pendeta Firdaus Hutasoid STH. Dihimbau kepada semua jemaat gereja kita yang ada di sekitar Gianyar, Bangli, Kelungkung, Karangasem, dan jemaat lainnya agar dapat mengikuti ibadah tersebut yang diadakan sekali sebulan. Tuhan memberkati kita semua. Dan hingga saat ini jumlah jemaat pospel Gianyar HKBP Denpasar berjumlah 13 KK. Yang berikutnya, kunjungan gerejawi. Pada hari Minggu yang akan datang, tanggal 1 Oktober 2023, gereja kita menerima 4 kunjungan punguan ama dan punguan ina. Yang pertama, Kor Punguan Perempuan HKBP Jitra Resort Jitra Bengkulu, Distrik 15, Sumatera bagian selatan, sejumlah 12 orang yang dipimpin Bapak Pendeta Rimbun Hasibuan STH. Rombongan mempersembahkan lagu pujian di ibadah pukul 7.30 WITA, dan yang akan menyampaikan khotbah di ibadah tersebut adalah Bapak Pendeta Rimbun Hasibuan STH. Yang nomor 2, Kor Punguan Perempuan HKBP Bogor, Resort Bogor, Distrik 28 Deboskap. Sejumlah 26 orang yang dipimpin oleh Sintua Tiurma Boru Pardede. Rombongan mempersembahkan lagu pujian di ibadah 7.30 WITA.
Yang berikutnya Kor Punguan Ama Metonia HKBP Mehanim Resort Mehanaim Batam, Distrik 20 Kepulauan Riau, sejumlah 30 orang yang dipimpin oleh Bapak Pendeta Bintan Parulian Siagian STH. Rombongan mempersembahkan lagu pujian di ibadah pukul 10.00 WITA, dan yang akan menyampaikan khotbah tersebut adalah Bapak Pendeta Bintan Parulian Siagian STH. Yang keempat, Kor Punguan Perempuan Maria HKBP Pergudungan Dolok Sanggul, Resort Dolok Sanggul, Distrik 3 Humbang, yang dipimpin oleh Bapak Pendeta Jerius Simanulang STH, sejumlah 26 orang. Rombongan mempersembahkan lagu pujian di ibadah pukul 10.00 WITA. Yang berikutnya, pemberkatan nikah warta pertama. Akan menerima pemberkatan nikah calon mempelai pria nama Mesites Yeremia Simangunsong SH CTL, anak dari Bapak Sintua Mangasi Simanguncong SH, Ibu Deniana Boru Pasaribu. Alamat Jalan Gunung Karang 2, Perum Primaloka 3/7, Denpasar, Bali. Jemaat HKBP Denpasar Resort Bali. Dengan calon mempelai wanita nama Sonia Teresia Boru Raja Guguk S. Ikom, anak dari Bapak Roni Edi Putra Raja Guguk ST, Ibu Florida Riswati Boru Siringo-Ringo. Alamat Komplek Permata Legenda Blok L 30/2 RT 10 RW 18, Kelurahan Paduren, Kecamatan Mustika Raya, Mustika Jaya, Bekasi. Jemaat HKBP Resort Mustika Jaya, Bekasi. Ikat janji telah dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 23 September 2023, dan pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 7 Oktober 2023 di HKBP Denpasar Resort Bali. Marilah kita bawakan dalam doa agar keluarga ini menjadi pelaku firman Tuhan. Yang berikutnya, Pesta Huria atau Pesta Gotilon 2023. Dalam rangka Pesta Huria, panitia akan melaksanakan acara Malam Sukacita menyambut Pesta Huria 2023 yang akan diikuti para halado semua kategorial gereja kita dan Pospel Tabanan. Acara Prapesta Huria diadakan pada hari Sabtu tanggal 30 September 2023 pukul 18.00 WITA bertempat di basement gereja HKBP Denpasar. Acara tersebut di atas adalah merupakan acara seni yang didukung oleh multimedia HKBP Denpasar dan disiarkan secara live streaming melalui YouTube HKBP Denpasar. Diharapkan kepada semua undangan tersebut di atas untuk mengikutinya. Demikian diwartakan. Yang berikutnya, kebaktian rumah tangga. Kebaktian rumah tangga akan diadakan di 3 tempat pada hari Jumat tanggal 29 September 2023. Yang pertama di sektor 1, keluarga SA Simamora Ibu M. Boru Sinaga, alamat Perum Campuhan Selatan 5, nomor 2, Gianyar. Yang kedua di sektor 2, di rumah keluarga N. Marbun N. Boru Tambunan, alamat Jalan Tukat Pancoran 2B, nomor 24, Panjer, Denpasar. Yang ketiga di sektor 4, di rumah keluarga H. Simanjuntak Ibu R. Boru Lumban Tobing, alamat Jalan Piranha 2, nomor 2, Denpasar. Yang berikutnya, pendalaman Alkitab
Remaja HKBP Denpasar. Gereja kita akan melaksanakan pendalaman Alkitab untuk remaja HKBP Denpasar pada hari Rabu tanggal 27 September 2023 pukul 19.00 WITA di tempat rumah kediaman Giovanni Bramtia Samuel Sihombing, Jalan Nuansa Kori Utama nomor 33 Ubung Kaje, Denpasar, dengan tema mengendalikan diri, yang dipimpin oleh Bapak Pendeta Firdaus Hutasoid STH. Yang kedua, pendalaman Alkitab NHKBP. Gereja kita juga akan melaksanakan pendalaman Alkitab untuk NHKBP Denpasar pada hari yang sama tanggal 27 September 2023 pukul 19.00 WITA bertempat di Gereja HKBP Denpasar dengan tema Acts, Believe, Receive, Matius 7 ayat 7, yang dipimpin oleh Bapak Pendeta Mangasi Sianturi. Dihimbau kepada remaja dan Naposobulung yang ada di gereja kita agar datang mengikuti PA tersebut. Yang berikutnya, program NHKBP Denpasar Goes to Samosir. Menindaklanjuti warta sebelumnya, perihal program NHKBP Goes to Samosir tahun 2024, sehubungan dengan hal pelaksanaan program tersebut, NHKBP akan mempersembahkan lagu pujian setelah ibadah siang ini, sekaligus mengajukan dukungan dana dalam rangka program kegiatan NHKBP Goes to Samosir tahun 2024. Mari Bapak Ibu kita mendukung acara tersebut agar dapat berjalan dengan baik. Yang berikutnya, kunjungan kasih atau pangapulion. Pada hari ini, minggu setelah ibadah selesai, Dewan Diakoni Gereja melalui seksi diakoni sosial akan melaksanakan kunjungan kasih atau pangapulion kepada keluarga C.Y. Simarmata, Ibu L. Boru Manik dari sektor 3. Setelah ibadah pukul 10.00 WITA bertempat di gereja atau ruang konsistori. Dihimbau kepada jemaat sektor 3 untuk mengikutinya. Yang berikutnya, mohon dukungan doa dapat kita lihat amang inang, yaitu keluarga Bapak R. Silalahi. Untuk warta keuangan, dapat kita lihat amang inang di warta yang ada yang telah dibagikan oleh majelis sektor masing-masing. Namun demikian, apabila ada kesalahan penulisan keluarga, nama keluarga, dan jumlah dana yang diberikan dapat diberitahukan kepada majelis sektor masing-masing untuk dapat diperbaiki. Yang terakhir, ulang tahun, majelis dan jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 24 sampai dengan tanggal 30 September 2023. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Yakobus 1 ayat 12, berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan, sebab apabila ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada barang siapa yang mengasihi Dia. Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan Dia terang surgawi. Bapak Ibu, demikianlah warta yang ada pada kita. Semoga Tuhan memberkati. Tabikima kor ama.
Yesus Tuhanku, armahan Dia, biru-biru na pinarmahan na doa, naso tagamon marmara Dia, di nasalat karamotan na doa, di nasalat karamotan na doa. Sai togu na, sai iringon na sari horon na nadenggan Dia. Bolus mara todong sai di hondoa sorang toni kumartua maaf sorang toni kumartua maaf. Yesus Tuhanku patu pasude nasanari kodia totong dorane sorang tondiku nampa matate soari bohan asude doture soari bohan asude doture. Tuai nangi, tuai nanti, di tobuto dua jalan baran Roma Pradeno Dia. Harian borongin dijaga sai, dijaga doa saudaraku rasude dosonan rasude dosonan. Tapuji Tuhatta sian buku Ede nomor 425 Uhut tapapunguma peleata. Pangiring di mata,
Dami di debatana sumurung sian salu naroha imana mangarajai ati-atimuna dohot pikira munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na inahilongan ni Tata Yesus marsaur mahita dohot hata di debata di minggu sedarion ima minggu pasapulu onopon dung Trinitatis diene do sian buku sada Musa bidualu mamuka masian ayat 15 saha di ayat 22. Kejadian 8 ayat 15 sampai dengan 22. Tatangi homa hata ni dibata hujaha homa di tonga-tonga ta. Jadi nina dibata ma madok sinoa. Ruar maho sian parawi ho do jolmam do akka anakmu do jolma ni anakmu rap doto paruar ma rap doto nasa hinatang sian nasa namar daging akapidong do pinahan do nasa nama jizir ditanui asa rodok nasida jalalam torop ditanoon. Jadi ruar masinoa rab dohot anakna do jolmana do jolmanyaka anak nai ruar ma sian parawi do sudi binatang sudi gulok-gulok do sudi pidong sudi nama jir di tanon masibuan masambabi dungi di pajok sinokma sadalanggata di Jahoba jala dibuat sian nasa pinahan nagajing do sian nasa pidong nagajing bahe pilia situtungon pilihonon na dilangkatani. Jadi dung dianggo Jahoba uap na hususi nina Jahoba ma dibagasa rohana dang be ulahakku manorui tanoon ala jolmai aina jaddo pikiran ni rohani jolma sian siete honna jaladang be ulahakku mangaragehon nasa na mangulu songon na hubaheni o pesaliling adong tanaon dang jadi masohot saburon doho gotilon aringali dohot arilas arilogo doho rodoniari arian dohot borngin songonima hatani debata. Topik di minggu sedarion di pasuang Jahoba hinadenggan ni nguluni jolma. Tuhan memperbaharui kehidupan umatnya. Huria na hinaholongan ni Tata Yesus barita taringot tu sinoak manang sinuh nunga naso mali tabigi. Alai di minggu sedarion om manuaing si husorotta. Alani adong 4 poin nagabe si putihatta marhite turpukon di tonga-tonga ni ngulutta songon parbuini barita nauli di minggu sedarion. Na parjolo paholang madirim sian hajahaton. Jauhkanlah dirimu dari kejahatan. Tetua kamang do tawakenang portibion gogonoaing akahajahaton marbicar may sian do sa ni si Adam do si Hawa turuma to anakon na si Cain do si Habel Roma si Cain di pamate ma si Habel ang ginay gabi di muruki di batama si Cain di palau ma siap porlak edini. Dungi di leho di batama muse gatti ni si Habel
anak ni si Adam do si Hawa, ima na margoar si Set. Ima nama moppar muse song nakka anak ni debata. Tabereng ma di bidu onom akamang do tamu akenang. Jadi lama muka matorop jolmei di tanoon tua boru manasida. Diririt akka anak ni debata mabur ni jolma ala uli nasida. Jala dibuat bahe jolma nasida guru pamilitonna. Gabi gudang mapinopar risikain akka buru-buru na masebagak. Soboto tarsong dia meneng bagay ngayon naraku. Alayakid daw raw na tarsongon buru India maraw rata-rata. Tentu akka anak ni si Set ridok may akka anak ni debata isibuy haro mabohongi si malolongon. Kalau cantik memang cantik, pasti tergoda melihat yang cantik. Alani ido gawe dibuat ma akka pinopar ni si kaini na gawe inatana. Jala pamilitna baik kau makamang dota makena. Lomona mamilit manang piga di bana lomona. Ujungna gawe tubuh ma hasil ni perkawinani akazolma naheng. Manang didok ma distila sonari gabe lahir ma akazolma nakorslit. Tarida ma dibereng diso dibae di bahasa Batak gabe sorang ma akan nabigu. Bahasa Batak idok kun nabigu berarti nazongir. Jala di bahasa Indonesia didok mereka melahirkan keturunan-keturunan raksasa. Tu masa takas tu di bidonom didok disi. Ala naung tubuh pinopar ni nasida songor raksasa berarti terjadi mana margoar adu kekuatan. Gabe masih patuduhon hajagon nabi. Ise manau jago. Ala berlomba patuduhon hajago onna tentu terjadi mana margoar saling sikat menyikat, saling bunuh membunuh. Siapa yang paling kuat, dialah yang bertahan untuk hidup. Akamang do tamu kenang didok di bahasa Indonesia gabe laos mangibubuk madosai hidup di dalam kekerasan. Hidup di dalam kekerasan. Ise nagali mate. Tetapi siapa yang kuat, siapa yang keras, itu yang menang. Mungkin pangalaho manang jolma raksasaon nunga mate be dangadong be sonari alai pangalaho na bodo tinggal di bagas tikyon. Terjadi kekerasan. Di sadok pertibion kekerasan ini terjadi dope. Bahkan di lingkungan terkecil, ima keluarga, bisa saja terjadi kekerasan. Dungi Roma sahalak ama madok, tudonganna. Kita harus keras sama istri kita. Kenapa harus keras sama istri kita? Supaya kita dihormati. Maka datanglah si suami berkata kepada istrinya, sini kau, duduk kau, dari mana kau? Terus datanglah istrinya, bah, kenapa suamiku keras? Berarti aku juga harus keras. Akhirnya banyak si istri juga keras sama suaminya. Berkatalah si istri kepada sesama perempuan, kita perempuan jangan lembek, harus keras kita. Kalau kita lembek, mati kita dibikin suami kita. Akhirnya terjadilah kekerasan. Si suami keras, si istri keras. Oleh karena kekerasan si suami dan si istri, maka berpengaruh juga kepada anak-anaknya. Dari mana kau? Jam berapa pulang tadi? Apa yang kau lakukan? Terjadi kekerasan. Bahkan bukan hanya cukup dengan kata-kata. Alai akibat kekerasan yang terjadi di ruang terkecil,
dungi marcerita ma padangga so woto dokon kumadan namion perjauh namion ay waharwa ay bulu habis ternyata makatai binatang tu binatang. Kenapa rupanya ini? Halakido merbedai gabi hami kurban inna ay bahasa harwa merbeda amat tay do inat tay di bering solop idanggur tu hami inna biangi jadi wah tertega beti kami ijawi inna bodo tutu akamang do tamak kenang muruk kita panobosan ni muruk tahun tabereng piring talep perpiringi tuise narong si biang manang sopoli bana di pitui perpito tatedang tadanggur do takkan asingna songsoni ma dohot akamanuk do takkan asingne akamang aka inang sadar atau tidak sadar akibat kekerasan manusia makhluk hidup yang ada di sekitar kita ikut tertekan batin jala ima sadar rumang ni pangalaho namasa hati hei eme namasak di gagat ursa bayi namasa bayi maniula karasi bana karasao ima namasa pangalaho ni jolma alay tabereng makamang do tamakinang sinuh sekalipun jolma hati hei hazahatun nama dipikiri alay yang go sinu dangoli bana mangihuton lomo ni rohani di batado dihuton ibana di paholang ibana do dirina siani tunago madak kudongani ho anggo gabisiga do abeko tunago mahupasiding persorak kudoto daripada gabe doho tau heng akamang do tama kenang hidup sendiri do sinu tabereng madi bitu-bitu dia tetap setia dan taat kepada Tuhan alay yang gojol manasingi ngalam tung rarak jolmai merdosa dungi Roma di batari doma menesala umanopa jolmon ay gabi marsa doma mereng hasahatun dohot akka hatakangun niroha nama dipikiri alani akamang do tamo kenang atik pehola sinuh na porsea diperhatihon di batado alanido marhite na perjulu soso di hita paholang madirim sian hajahaton pasal mesada ayat sada di dok mertua major mana soolo saudulan do takka pangarehei do takka perbeda mertua major maninna cacahai alanyaha ala gabi buidu gabi tarihot tita tunesida burjuhad do hita jolmon alay boy do hita gabi terkontaminasi dohot akajolma si songone jadi tunago mapaholang akamang do tamu kenang pangalaho dirimuna sian akahajahaton na sian portibio mudah-mudahan ma satu sonari tetap boy hita paholang diri na peduahon soso marhite turpuk tau lima una komadili manang nabuhape parsoryomu di nguluon dungi Roma di Batama dokti sinuak ale noak naing uhumok ku nama portibion nunga jurro hakku di bain alani pauli ma di hosa da parau asa adong inganammu tu akamang do tamo kenang di pabosino adoi tu akadonganna tu akatetanggana tu akka ali-alena ale akka ali-alenon justru mangicaki ay nang riti do rosino akon alai di patulon ibana do ketaatanna di persuruan ni dibata di paulibana masada parau na margajang 300 hasta atau sekitar 150 meter dengan lebar 50 hasta atau sekitar 30 meter. Di patupa ibana dui akamang do tamo kenang. Hobar tu persuruan di bata di bain akapat kamar-kamar di bagasanna. Hera miri maon, hera kapal
lisiar. Di tona ho debatama tibana asa dipamasuk tu bagasan sudi anak konna dohot parumainna. Dipamasuk ng tubagas pitu pasang papahanan naso gajing dohot sa pasang papahanan na gajing dohot pitu pasang akadorbia manang pidong naso gajing dohot sa pasang na gajing. Dipamasuk masudi tu parahui. Tetua kamang do tamu akinang pojok ma di parahui. Pusing marasi nuaon. Ay wasa ay dung ro ay nasu marakamang do tamu akinang ro langit mangutahon aik na masaydoras ro musetano di pahaluar aka aik bajir masudi purtibion sirni ma 772 hari ma sinuh di bagasan kapali 772 hari HP akagogo papanad di si aha masih panganon yun bohama na sila di bagasan terbigi maradisi suara ni ibo terbigi ma suara ni harimau suara ni panangga masih baik suara nabi bohado kamang do tamo kenang yakin do hamuna sinuai pusing do sudah ketang sudah dana liling masongon na pusing iba on gaur sudi akapapana ni pitur 772 hari di bagasa parahui harus langon ni tetunga di pada dihaberas panganon ni jala olo mara marsalangan na sida tong di bagasan wajar dui ala adong terjadi namargoar simbiosis mutualisme saling ketergantungan antara yang satu dengan yang lain terombang ambing dotong parawi akamang do tamu kena adorang so kering pertibion terombang ambing para hunisi Noah hingga gabe madara ma di gunung Arafat totuneng dohono do marhite turpukton namar parahu dohita di portibion jalaboy ma dohono nuaing portibion ima batrahnu portibion ima parahu namamulus nuaing di tongan ilaw na masibida rodo obak geleng do nabelga gudang nuang kebisingan di perdalanan ning uluton baka mang do tamakenang medili do hita nuang di nguluon macet do beli iko bulusot tadu tiap hari ima hirup piku ning uluon nuang romusay madadana madok minta jazan pa ma inna romusema iko marsahit iko lautusan go manuaing di bagasan perdalanan ning uluton akamang do tawakinang songot tudusan parahu ni si nuai 772 hari terombang ambing ala di jojo na pedwao di tonga-tonga taima unak kumadili di persulumu di nguluon adong dede ni punganina tarsongon solu di tonga taoi inakan mubang-mubang songoni adia pe satu labuan sipata do neng lonong sipata do ro alugo lubis nama segugo jala di paturus do tongo lutos songo parau namar parau ya kamang do tamu akenang ima edete nang gumalusang akalaut laut nama saibidang sipata neng lonong sipata neng mogap alai marhite turpuko di dokma bertahanlah mengarungi perahu kehidupanmu sabar maho unak kumadili alanya ala nunga adong jaminan bagi kita adalah kita telah memiliki keselamatan. Songon sinuai
Atik 772 hari ibana mubang-ubang di gijang iki. Alai sabar do ibana menghadapi hiruk pikuk di dalam perahui alanya ala nungadong keselamatan di ibana. Jala ima las nirohata. Jadi mula tu penuan gudang jolma di Portibio nakamang do tamu kenang menghadapi hiruk pikuk di ngoduon alai dangadong jaminan keselamatan di ibana ima kajolma na dumangol. Ala ni tingo may asa una kumadili dito nga ni nguluon. Napatuluhon marito tulpuko ni ima. Jangan lupa mengucap syukur. Unang lupa ho maddo mauliate. Dibidualu ayat sada. Diingot debatama sinuai. Na adong do PHP jol manamelua. Na adong do pejol mahape na niasian di debata. Dungi Roma debata di do matusinoa. Alenoa kaluar mahosya perawi. Togi ho makaluar akapapahanani. Do tak kapidongi do tak kagulo-guloki. Disuruh manasida kaluar. Dung kaluar akamang do tamu kenang sinuai. Diulahon ibana na parjolo ima. Toribay ibana do pilihan ucapan syukur. Disiat ibana do papahanan naso gajingi. Didok may binatang yang tidak haram. Doho pidong tong naso gajingi dilehon nagabi pilihan na. Dibering dibata pabahinan ni sinuaon. Butul doon na burju. Butul doon siyan iyas ni rohana mga liap pilihan ni. Hapidang diboto, ang tabotor pa ni iya pilihan ni, sa butulan na pinaredi ni dibata dwi. Dang anong mukipilihan na so pinaredi ni dibata. Tako ni sa dia. Alani ido, nung nga di julo na sa butula. Papahana ni, hola rohon nama. Rohan nama kulingon. Nung nga dong nuaing, nga kaluaraw siya parawon. Nuahing pasatok kuma pilih aku. Dilean sinua pilihan itu di bata. Gabi lomoma rohani di bata marnida sinua. Gabi di dok matu ibana. Makatai ma di bata doho dirina. Taingo takamang do tamak kinang dang makatai di bata doho sinua. Makatai ma di bata doho dirina. Merjaji di bata doho dirina. Dang uhumok kube jolmay. Dang uhumok kube jolmay. Alani na naing siulahunot takamang do tamok kenang ditongan ng uluto ima tetak mahita bersyukur. Madok mauliati itu di bata. Ala para siroha jala perdenggan bahasa do di bata. Jemolido ucapan syukur akamang do tamok kenang dada pola ikon na adong hepeng manang akadia do takana signay si pasatot tadaw. Alay tadda dui. Aha matadda ni na mengucap syukur awalay Tuhan dito nga ni ulukon. Anggo hepeng ko na dong, bahepeng nilian. Banggo papahana do na dong, papahana nilian. Anggo na nga dong binaasik silianon, holan hosakon na ma, bahosakon makulian. So nauro naking, ucapan syukuri, sudinay nung ariparedi di bata. Persoalan na adalah taingot doy na siya di bata. Ingot tamu do piakamang do tamak kenang si Abraham. Pilihon ma Abraham anak mi si Saki. Bayi Tuhan, bahoro mga liani, bahulian itu ho. Dungi diliam ma si Isaki nang ipilihon. Holan nang dipilihon si Isaki, toro di bata madok. Abraham, unang pamati, unang pilihon ni si Saki. At tungahan na mapili ako, bering matuhudi, nga huvaredi di ho. Songsong nido nang hitak kabang. Nung nga di paharuar di bata hita siya perdalanan ng uluton. Nung nga godang persoalan na tabulus ito nga tonga ng uluta. Jala di bagasan sa riyon, boy hita hipas. Jala di pakuligin mahita marhita-hita turpukon. Etong ma
Sedia gudang mapasupasu di bata na jinalom. Pasaha may mariti-hiti madok muliate. Tona na paupaton. Tuhan telah memulihkan hidup kita. Di pasuang Jahuba hinadinggan ni ngulu ni Jolmay. Di pay baru di bata ngulu ni Jolmay. Di paluas di bata musay Jolmay berkembang biak marpinopari di tongani Portibion. Didok di ayat 20. Dang uhumoku be Jolma na diha sianganon. Ala nunga tubu Jolmay nunga di bagasad dosa. Jadi taalo do padapot ni ahli nama dok tabula rasa. Manusia lahir bagaikan kertas putih. Maka dibutuhkan orang-orang dewasa untuk mencoret kertas putih tersebut. Alai marhite-hite barita nauli madok. Seorang jolma tu Portibion nunga digohi dosa. Ala seorang sia jolma perdosa. Ala ni iya kamang dutama kena. Nuaing nung adong bibit-bibit kejahatan didirit taon. Nung adong hasahato ni didirita. Alai Roma hata di batamad dok, saya sudah memulihkan kamu dengan kuasa darah Yesus. Nung dipayas beho. Nung dipulihkan be, nung dipadenggan ngulumon. Ala ni di pabor hak mahita nuaing lahu madalani aka ari-ari ning uluta ala ni akamang ala nunga di pabor hak di batahita nuaing madalani aka ari-ari ning uluta didok matikyoni matikki parasi ni rohaon. Musim berganti musim, ada musim panen, ada musim menabur, ada musim dingin, ada musim panas. Silih berganti di tonga-tonga ning uluta. Alai dada musimi nagabi sipai itu totta. Alai iman dapat tuduhon bahwa Tuhan adalah Allah yang Maha Kasih, yang masih mengizinkan kita hingga hari ini sebagai kesempatan untuk kita. Allah ni Allah di leo debatado tiki para sini rohau di kita. Mari berkarya membuat yang terbaik bagi Tuhan. Tapatupa akan nauli do nadengkan. Na opatima amang do tama kenang to na di bagasan obasod dihita. Tung masay ulido jami taon di bagasan partikian si sonarion. Jadi molo tatata noeng di partikian si sonarion ay nagudangan noeng akajolma na kurslit. Nagudangan. Nakibitulan do hita noeng di garijaon ba tikos-tikos do beberengon. Ala yang ko di luar san, bah, nagudangan na yung nang sigo. Nang siga pikiran, nang siga rohana, tung behapi mapakorhod doon, tu pembawaan ni kehidupan na. Alay buhado hita songon akaanak ng bata, naong pinay baru. Buhaka mang dutama kenang. Tetap doon masih bertahan. Amin. Bertahan mahita. Napaduahon sa liling mangulu hita pasti adong do persoalan na tawulus. Sida kasinua 772 tahun 772 hari bada di Parawi tang binoto be manang nabuhabe penak ni pikiran ni hita noaing bodo pe hita mabigi musik, bodo pe hita manoton hiburan ala adong YouTube na julu dang adong YouTube. Buhama penak ni si Noah. Ale yakin do gudang do jolma nuaing na hampir-hampir stres. Ale mudah-mudahan ma unang sahat tu si. Anggo depresi, yes. Stres kan? Stres baru depresi. Stres itu wajar. Karena gudang tekanan. Jamul sinukun songuna ciri do ba? Iyalah, enggak ada tekanan ninna. Tentu akamang do tamak kenang gogo nuaing na menekan kehidupan tahun, tekanan ekonomi, tekanan politik, tekanan kesehatan, tekanan yang kena asing do tak kena asing na. Alania kamang didok tetap
berjuang bertahan hidup, jangan putus asa. Yang ketiga, suatu saat kita akan keluar dari dunia ini. Keluar kemana? Keluar kita masuk ke surga. Napatuluhon, hidup tetap berlanjut hingga saat ini. Hidup adalah kesempatan, berbuatlah yang terbaik untuk Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diho ali Tuhan Jehovah dihatam naung memakulingi hami. Dipakulingi hodo hami tutole Tuhan mariti-hiti hatami. Asa di bagasan obason. Huhalungutok kami. Akayanak komudo hami naung pinay barum. Naung dipadingako pardalanan ni ngulu nami. Alani dongani ajari jalapatugu hami. Madalani pardalanan ni ngulu namion. Asa hupaholak kami diri nami siyan akahajahaton. Asa tetap kami tutali Tuhan, tabah bersemangat, dinalaho menguruti pardalanan nami, naguk akka persoalan-persoalan. Jala tetap kami madok muliate. Ala sudi nahusalo kami ditongan ni ngulu nami, ima siyan asin roham. Atong urubi mahami, mangalo akka subian ni portibyon na manigay roha do pikiran nami. Alay totong ma pasu-pasu hami marhiti-hiti asin rohami. Asabuy tutulay Tuhan hupat pahami. Akaulaw nami karya nabuy si patrono nami di pardalanan ni ulo nami. Pasu-pasu ma sudi ruas ni uriam naromar soba tuho. Pasu-pasu ma di Tuhan dot akka ruas ni uriam nabuy marningot to di pamujon na. Alanong nga gudang tutulay Tuhan di bagasan partikianon. Naong lalap di pardalanan ni nguruna dang dingok beho. Ala itong asi maruhamali Tuhan. Pakulingi maakadungan nami. Nasuboy ro di bagasan minggus darion. Asa totong boy na sida marningot to di aka parpunguan minggu naneng ro. Ali Tuhan, disalu na ka persoalan hidup nami, di parsahiton, di akka persoalan ni akka yanakon, di persoalan ekonomi, tuhoma hupasat tami. Urupi masado ruas ni huriam, asa unang madili tutuli Tuhan, di borak ni akka parukilon na niadopan na sida. Tarlumawi ma, di namarhabot ni roha, sada keluarga sa tonga ni huriam, Imaamang Herman Gunardi Sianturi. Tongos mali Tuhan pangurupion tu nasida. Asa hatop nasida tarapul di parukilon na songgop di tonga ni keluarga nasida. Songsonima akarus ni uriam na marsahit. Asa tetap tutali Tuhan margugo. Dao siya nakapadileon ni roha. Songsonima aka pakubasyon nami di minggu naroon. Asa sudi mahami ali Tuhan pasidohot di ulaon pakubasyuni. Maringgas ni roha sa do akaruas ni huriam nasa totong marningot to atong pasupasuma aka pakubasyon nami. Opel Tuhan udutan nami dope aka ulaon nami. Pardalanan nami dari marsugut pasupasuma aka naniula ni ruas ni huriam. Marhiti-hiti gabe boy na sida macalo ragam ni pasu-pasu. Jalapingo na sida madok mauliati tuho. Ay siya koro mual di salhu na pasu-pasui. Atong mauliati mariho. Hupuji hupasangap pami ma guarmo. Amin. Tapuji matuhata marede mahita laus tapasa ma persembahata. Persembahan kantong pilihan 2. Kantong hitam. Doho dukungan tu pesta gotilon. Marede mahita. Oh
Tabasa mapili at walupa ni dibata martangi ang mahita. Ali dibata amanami na ribo nagijang. Horo haruan ni salut si lelo na ringgan. Do nasa ulibasa na maliutus. Upasa tabi masya lomi tuhami pilan nami tuho. Sejalo megabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw para siyang kami pilianon. Pati bulo na radyo beritonga-tonga ni Uriam do di Portivion. Puhay marohanay mariteite to dim. Asalam utadami godang ni sidelomi tuhami. Asalam gergirhama do moliate tuho. Mariteite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami ni banagijang say pinurbadia magwarmu, say ro maharajonmu, say saut mula meneroham di benetongon song ni banagijang. Leo matuhamis daro ng luas siapari, say samarus nami song panesanami, dido sa didongan namardo sa tuhami. Unang hami tugyutu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata, jala mulak mahamu di bagasat dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasor homa damena tutodim. Amen. Sudi pangulani huria ni HKBP dan Pasar Resort Bali, pasahaton selamat hari Minggu ma dihita saluna Tuhan tama nama dongani hita Horas upasata mima tunaposo bulung maju matujolo laho patubegehon pamujian nasida tu debata hatok mahamu tapi mama jawab kamang lutamak kenang aken aku tahun song programin nasida Gosto Samosir.
uduk doro hakon nuang marsomba di jolong unang jujur akadosaki sai salpuhon sian rohani amang sa